Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ti aggayam. Nasinged nga aggayam dalayla ken Nelia ubing. Agpadada nga ulilan iti ina, iso adag iti laangan amada ti kadwada nga agbibiyag. Kaas kadakwada, nasinged matla nga aggayem dagiti innada, ket naggiddanda anapukaw, gaputa nagkuyog da idi naaksidente da. Ibagbaga dagiti kalugaranda, ano kasano ti kinasinged dagiti nagawan nga innada, ket nasingsinged pay, ken nabigbig ket pay ti panaggayem Danelia ken Layla. Iti maysa nga aldaw ken Tatang, nayunam ti balon ko Apay ay anak ko. Wana, tapno maparamanak ti gayem ko. Oo na yan. Talaga nga iti amin abanag at karaman lat ta gayem mo Wana, tatang, kastamat ti rumbang sana ya. Sa bagay, agpaiso day ta anak ko. Sana rumbang agbalin ka na imot. Laglagi pa makanayon ti pamagbagakin kaday dinanang mo. Saan ka ngagdanag? Ta saan ko ang malipatan, tatang? Nasayaan. Sige, naiunak nga ti balon mo. Tapno maramanan mat gayem mo. Layla, naglaing ka talaga. Sikat ka nga tuwan iti naala iti quiz tayo itay. Nangato nga tinaalam Pudno day ta. Nangat nga to kalatta. Sikat hayas iti quiz tayo. Sana bale, tas ikamat si Marino kanya. Gan, may samat laang apoy, tinangatiwakan ka. Sa bagay. Ay, mantan. Mabisina kun. Pagiso, ninayonan ni tatang di balon ko. Makaanay para kadatado Ha? Agpaiso? Wanelya, isa sigurado ang may imas tamanin ti aglanglang amangan. Bili ba ka talaga iti anak mo pare sabas? Nasirin. Isumanan tinakagunod iti kangatuan na pamadayaw. Agpadala ang dagiti anak ta pare buyo. Adamot lawar ni nilyang anak mo. Iso tinakagunod iti may kadwa kang atwa na pamadayaw iti panagturpos ta iti sekundarya. Uwin nga rod. Ipampanakal ko ti anak ko pare. Basta akmat ka ni Layla. Siguro, no si bibiyag pa di inana. Napalalo kong matiragsak na ita. Pare ko. Paano ko nakit saan ta napagsalitaan na ita? Agpada talagang agladingit no. Kwa. Sa bagay. Kasano pare? Amang ano makadagas kay Jibalay? Si kagit di mat. Wana, day talaga yam. Ngamnas ka na mapankamot ije balay. Tadamot sa ganak para iti pa nagturpos ti anak ko. Anya kurso ti kayat mo nga alaan iti kolehiyo anak ko. Kasmat lang iti kurso ni Layla, tatang. Talaga ada kayo nga gayem. Saan kayo makapagsinsina? Saan mat adakas, saan ka di, tatang? Sa bagay mo't kit di Makaadalak ka di pa iti kolehiyo, tatang. Apay kumasaan? Amangan ngamin numarigatan ka amang paadal kanya. Saan, anak ko? Talaga nayurno nga kung ti pagadal mo iti kolehiyo. Iso ang makaadal ka. Agpadada tatang ko kan tatang mo anagurnong para iti pagkolehiyo ta. Iso nga agpada tamat laang ang makaadal, Nelia. Wan nga rod, Layla. Anya ti ala makurso? Kasmat lang iti kursum Ala,
Ang mga nagkaklase tanto manan. O di na sayaat. Tapno saan talatang agsinsina. Una, kay kayat kumat, tapno adakad kadwak asumrak kan agawid. Manipo di si pagadalan. Medyo nadagsan ti agpaadal iti kolehiyo niya, pare Sabas. Pudno dayta pare Boyong. Isonas kanyag salukag ta. Talaga kasta ti aramidak pare. Tadyak kayat nga agsardeng di anak ko nga gadal. Ay, uray siya ka. Kakaisuna kayat na tagadal. Ken isutara pa abday asawak para ken kuana. Agpada ta, pare Sabas. Ayun gayam. Adawat ko trabaho. Amang ano kayat mo tag extra. Kasapulak nga minti ka na yunan na laborer. Ay kat una pare. Isupa iti matgadak. Iti kasta. Adda mainayon ko iti urnong ko apara iti panagadal ni Nelia nga anak ko. Nasayat ni Rodno kasta pare. Sana ko na marigatan niya agsapul iti kanayunan at tao. Maikan kay ti may sakit daw. Panunutam anaimbag no anya tikid dawam. Tanoan niya man dayta, magunod mo. Ngam doble ti magunod ti kasingadan agayem mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kan, apay di ka makita. Maikan ka iti may sakit daw. Panunutam anaimbag no anya tikid dawam. Tanoan niya man dayta, magunod mo. Ngam doble ti magunod ti kasingadan agayem mo. Kasarsarita ka. Ngam apay nga ulit-ulitom lang ti bagbagam. Apay adi ka makita kunak. Kan anya ti kahit asawon ti bagbagam kanyak. Maikan ka iti may saakid daw. Panunutam anaimbag no anya tikid dawam. Tanoan niya man dayta, magunod mo. Ngam doble ti magunod ti kasingadan agayem mo. Agpakita ka kumakanyak! Agpakita ka kuma! Naitagtagaynap ko manunday, Jay. Anya nga to ti kayat asawan ti kasya tagtagaynap ko. Maikanak kano iti may sa akid daw. Ngam panunutag kano anaimbag no anya ti kidawag. Tano anya man dayta. Magunod ko kano. Ngam doble ti magunod ti kasingadan agayem ko. Anya ti kayat asawan ti kasjay ana itagtagainap ko. Apay akasla na puyatan ka, Nelia. Laila, Oh, apay. Anda ka di parikot mo? ada ngamin kanayon amay tagtagainap ko. Kalpasan na. Diyak ton makaturog pa'y. Iso ama puy-puyatan nak. Anya? Anya day tatagtagainap mo? Ibagam kanya. Ha? Anya ti amom. Ang mga numakatulong aken ka. Bye-bye amon. Saanan nga iso ti pagsaritaan ta. O sige. Sikati makaam mo. Jakon ibagbagakan ko na. Amangan ngamin no pumayso ti tagtagainap ko. No pumayso. Maikana kon iti tsansa. Tapno iti kaunaan aguntaway. Syakmat ti makalamang kankwana. Tatang, naawatak iti nagaplaya kadakkel a kumpanya. Agpay Sulayla? Uwan, tatang. Ay na anak ko. Una yan. Talaga nagkasat ka. Uwan nga ro, tatang. Agkat dyan kayo mo ngay. Ni Nelia. Jak pa'y amo, tatang. Agduma nga min a kumpanya ti nagaplayan mi. Ay sapa ila kumata na awat mo dyan kayo mo. Tapno makapagtrabaho mo tayo. Sapay la kuma. Tapno agpada kami manen nga adda panggadan na.
nakastragak man tani ti trabaho. Ngam, sana kaskan ka. Nga ada-adagos posisyon mo, Layla. Si Kangkit Dimat, awan anyaman na dayta. Tinapatag kat addan trabaho. Agpadata nga addaan trabaho. Makatulong tan kadagiti ang mata. Layla, Oh, saan ka kadi ang maragsakan? naragsakak, Layla. Apay ket dinasaan ngay. Rumbang laang Agyaman ta, taagpadatan ang nakastrek iti trabaho. Maikan ka iti may sa akid daw. Panunutam ana imbag no anya tikid dawam. Tanuan niya man dayta. Magunod mo. Ngam doble ti magunod ti kasingadan agayam mo. Kanayon kalatan amang mangeg. Ngam saan ka mo ta makitkita? Asino ka kadi talaga? Kan anya ti kayat mo asawan? Maikan ka iti may sa akid daw. Panunutam ana imbag no anya tikid dawam. Tanuan niya man dayta. Magunod mo. Ngam doble ti magunod ti kasingadan agayam mo. No asino ka man? Agpakita ka kuma. Iti kasta, amok nagpaisuwan no saan ti bagbagam. Agpakita ka kumakanyak! Dayjay manan. Naitagtagainap ko manan, Dayjay. Anya nga tati kaya't asawan, Dayjay. Kolehiyo akpay lang idi. Kanayonan amay tagtagainap ko, Dayjay. Anya ti kaya't asawan, Dayjay, at tagtagainap ko. Amom balasang ko. Awan ti dakes na, no padasam ti agtungpal, iti bagbagat iti mag, iti tagtagainap mo. Ha? Tano daduma, adda gundaway apo mayso ti tagtagainap. Ngamnas ka na panunutem anaimbag, no anya tikid dawam. Damangan no agbabawi kan tukid day. Amalakay. Ulitak, panunutem anaimbag, no anya tikid dawam. Tapno di kanto agbabawi. Maikan ka iti may sa akid daw. Panunutam anaimbag, no anya tikid dawam. Tanuan niya man dayta, magunod mo. Ngam doble ti magunod ti kasingadan agayam mo. Amo kon tikid dawagkan ka. Dat-datlag atimak. Anya dayta? Kayat ko amabulsat ti may sa amatak. Sigurado ka kadi iti dayta akid daw mo. Wan, Apay asaan a kinabak ng tikid dawam. kunam ano anyaman tikid dawag. Doble ti magunod ti kasingadan agayam ko. No kinabak ng tikid dawag. Ad-addan ton anabakbak ng ti kasingadan agayam ko. Iso akid dawag amabulsat ti may sa amatak. Iti kasta, duwanto amata ni Layla ti mabulsat. Apay akas tikid daw mo. Sipod ubing kami. Kanayonan alamang kanyak ni Layla, akasi nga danagayam ko. Kat iso akas tatikid daw ko. Tapno iti uray maminsan laang, malamangak matigayam ko. Natuso kagayam. Kat mariknak iti pusom analaos ti apal mo iti gayam mo. Iso na lang tadakas nga apal ti linaon ti pusom. Ha? Kat tangay kasta tikid daw mo. Mapatgan nga rod. Ngam gapo tadakas nga apal tinagari iti pusom. Ibturam to nga rod ti ibunga na. Ha?
Anya ti kayat mo asawan, datdatlag at imag. Datdatlag at imag. Agsao ka kuma. Anya ti kayat mo asawan. Datdatlag at imag. Agsao ka! Anya tati kayat asawan day chay. Gusto nga tati kinid daw ko iti tagtagainap ko. Sigurado adya akong makaturo pa'y. Ilukat ko lang ang tisilaw iti silen ko. Aday ta. Nalaw. Ha? Apayakas to eh. Kasla, may salaangan amatak ti makakita. Juan, talaga may salaangan amatak ti makakita. Natungpal ti kinid daw ko iti tagtagainap ko. Imbaga kanyak ni tatang mo ti amin. Anya tinapasama kan ka. Apay ang nabulsat ti may sa amatam. Makakita ka lata, Layla. Katwan, ngamsi ka. Apay ang nabulsat ti may sa amatam. Diyos ko. Nelia, anya tinapasama kan ka. Kan apay ang nabulsat ti may sa amatam. Layla, ada na dagsan abasol ang naaramid ko. Katpatsyak aday ito yan ti dusa. Anya ti kayat mo asawan, Nelia. Ibagam ko makanya. Insalaysay nga rod ni Nelia iti gayem na ti amin ubing. Nagliday ni Layla iti naamuan na nga adagayam rimmusing adakes nga apal iti puso ti gayem na. Ngamgapo iti napasama kan ni Nelia pinakawan ni Layla daytoy. Dita nga rod anaamiris ni Nelia at igayam dakes nga apal ket dakes met ti ibunga na. Bueno ubing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo.
Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.